Hi, moi Doctor Pong. Aro etu last video la moi diarrhea la etu opor te continuation video ase etu. Kile mane moi koa nishina diarrhea te most important moi la tool aro most important part of the treatment is dehydration la prevention karne ase. Aro dehydration tu pani pura body te ula time te etu la replacement tu moikhan oral rehydration solution para kuribo lage ena koi. To oral rehydration solution, ORS tu na sob manu bi jane. To etu ki ase koile nadikhi na thaka manu khan karne tu etu ORS la packet tu powder tu enika di pai. To etu duita kisim ase, ekta tu enika dangor packet pai aro etu tu chutu packet pai. To etu la te bhal para saise koile yate hodai World Health Organization, WHO based formula ase koina likhi na thakibo sob te. To etu World Health Organization para tahan tu kinika ORS tu powder tu formulation ase, etu exact tu etu company khan para banai na thake. Etu yate tu moi duitai dikhai ase, hoile bi alag alag company para alag alag banabo, hoile bi still etu apni khan bujibole karne nakina age te kina time te etu check kurina kinibo lage. Etu aro kina banabole ase koile tu etu first thing tu etu yate instruction bi likhi na thake, kiman pani te kiman banabole ase, etu alag alag language para likhi na thakibo, etu chotu hoile bi dangor hoile bi. To bana time te first thing ekta mon te first tip tu bana time te hodai clean pani cholabo, sapa pani cholabo. Aro usually one dangor wala packet tu etu 1 liter te mix kuri la ase, aro etu 200 ml, eni ek glass cup te mix kuri la ase pani na. To bana time te ek bar te hi pura banabo lage. Etu first apni pani tu anibi 1 liter tu ekta usually moi hodai koa tu etu moikhan Bisleri la bottle nohoile bi etu mineral water la bottle thake na, etu sob manu la ghor te bi thake, at least 1 liter la tu, aro etu 250 ml la etu bottle khan te bi thake. To etu para cholai kena pani tu tate measure rakhi lobo. Etu piche ekta bartan sapa ekta anibo, tate etu powder tu khuli kena etu pura tu ek bar te thalibo, powder pura tu. Etu piche 1 liter pani tu thali kena tate bhal para mix kurina etu rakhi lobo. To ena hoina bacha tu kiman bar etu khabo mon ase, ketia mangibo, etu time te dia start kuribo lage. To pani olop te powder adha ekta banabo nohoile bi enia nabanabi, half half para. Kile mane etu banaise koile tu moikhan either bishi mosto hoi jabo ba bishi patla hoi jabo. To bishi mosto, bishi patla para etu ORS tu thik nabanai na dise koile etu para ulta labh nohoi kena etu danger hobo pare. Aro chutu wala packet banai ase koile tu ekta glass pani te etu pura tu ek bar te thalibo. To chutu bacha khan para tu 1 liter tu pura te ek bar te khabo naparibo pare. Etu even up to 24 hours bi rakhile bi etu biya nahobo. After 24 hours tu apni khan etu banai na rakhia tu phelai dibi. Aro kinika khilabole ase koile tu, usually etu ORS khan tu ek bar te bishi khai dise koile tu, etu olop salty taste ase, tai la nimok nishina ekta taste thake, etu bishi khaise koile tu vomit kuri dibo. Etu karne olop horu bacha khan ke tu taike chamus para ekta duita chamus eni 2-3 minutes la piche piche aste aste para di thakibo lage. Hoile bi olop dangor bacha khan ke tu moi etu chart te apni khan ke di dise, etu kinika khilabo lage. Olop dangor bacha khan ke tu tai la every loose motion hisab te tai ek bar loose motion jaise koile tu tai la replacement tu either 50, 100, 200 ml etu hisab para replacement kuribo lage. To apni khan etu morom para sai kena etu mon te rakhibi, aro dusra din bi confuse howa time te etu same tu apni khan refer kuribo pare. Hoile bi sobse moi ekta important message ekta apni khan etu la video through para dibo mon ja toh, moikhan ORS, ORS kam koa toh, moi koa toh ORS toh khali etu duitai ase. Hoile bi ekta ORS, etu wala toh, etu wala sob manu dikhi sai kena thakibo pare. Etu ORS L ase. Etu, this is not WHO approved ORS. Etu diarrhea karne cholabole la nohoi. Aro etu more like an energy drink, nohoile bi etu bimar manu khan recovery time te dangor manu khan ke, even bacha khan ke toh moikhan etu usually recommend nokore, because yate sodium khan, potassium khan toh, etu salt khan toh, etu khan bishi high quantity te ase, aro etu para moikhan la kidney te bishi pressure dibo, aro diarrhea time te etu kha para in fact more worsening hobo. Aro moikhan ekta bhal para labels khan toh napore hoile bi yate label te bi yate likhi kena ase ki taikhan para company khan para koi kena ase ki do not use during diarrhea. Diarrhea time te etu nacholabi koina taikhan nijor para bi warning di kena ase. So moikhan etu parents khan etu mon te rakhibi, aro apni khan la bacha khan bimar howa time te ORS khabo lage. Etu knowledge toh jani kena ORS dibo lage toh bhal ase. Hoile bi etu wala toh galti para bi etu morom para nadibi koina moi etu apni khan ke koi di ase. Aro jodi apni khan la hat te bacha toh bishi serious ase, rati hoise nohoile bi apni khan la osor te pharmacy nai, ORS powder toh napai koile toh ghor te apni khan ORS etu homemade banabo pare. Toh kena banabo koile toh 1 liter pani te apni khan etu 1 liter pani te chini la 6 chamus na, chutu ini ghor alag alag te size thake hoile bi, motamoti ini chamus choita nishina 1 liter te thalibi, aro nimok one spoon ekta etu thali kena etu homemade ORS tu banabo pare. To etu age te moi koa nishina etu powder khan bana nishina etu ek bar te hi etu pura tu pani tu 1 liter tu lobo ekta bartan te, tate pani tu 1 liter thalia piche 6ta chamus chini thali dibo aro 1 chamus nimok thali kena etu homemade ORS tu banai na etu bi dibo pare. So that is how ORS banabo lage aro ORS thik thak technique para khilabo lage, hikibo lage. Thank you.